RVA a ngai thuzui nu le pa, u le naute, tuni i Lai Siangtho bulphuh dingin ah Mate a lian 20, a neu 20 pan 28 sung ahi hi. Tua sung panin ah i lungngaih ding ka lak in ah bang hiam cih leh, Topa Jesu in Zebedee i zi James le John te i nu i a tate a dingin ah a ngetsak nga thu. Tua tungah Topa Jesu in ah bang deih na hi hiam ci-in ah Zebedee i zi James le John te i nu a dotna. Hi in ah Zebedee i zi in bang ngen hiam cih leh a tate gel a dingin ah khat a taklam ah, khat a veilam ah a tut theih nading ngen hi. Tua tungtawnin Topa Jesu in ah na nget uh na thei kei uh hi ci, tua Lai Siangtho sungah i mu hi. Hi in ah tuni eite Jesu in bang deih na hi hiam ci-in nang le kei hong dong hi. Zebedee i zi bangin ah mun, position a cih mun i deih kha hiam? Leitung a ding bek eite in ah i ngaihsun kha hiam? A tamzaw ei Khristiante in ah la khawng ah i sak den, i zak den, Jesu mah, Jesu mah i ci a, kei a ding Jesu mah, ko innkuan a ding Jesu mah a thupi pen, ka nuntakna ah Jesu mah a thupi pen, Jesu om peuh leh ka nuntakna ah bangmah kisam lo hi ci-in ah la khawng i sa thei hi. Hi in ah tuni Jesu in nang le kei ama kiang bang ngen nuam na hi hiam? Bang deih, ama kiang pan bang deih na hi hiam ci hi. Tuni Zebedee i zi in ah ama i ngaihsutna mun le aana a ngetna. Ahih leh mun le aana i deihna bang hang hiam? Leitung lungsim ah aana pen mite tungah uk nuamna, mite tungah thuneih nuamna, midangte i gente thu in sang nuam lo, na khempeuh kitheihsakna, na khempeuh khat guak bekin vaihawmnate ahi hi. Hi in ah leitung lungsim tawh mun lente i dinmun ahi hi. Ahi zongin ah kha lam panin ah Pasian nasem, Pasian tate a dingin ah kha lam panin ah mun le aana pen bang hiam cih leh, aana neihna pen kiniamkhiatna, mite phattuam nadingin nasepna, Pasian gam a ding le mite a ding nuntakna nangawn sit lo a nasepnate ahi hi. Tuni Lai Siangtho sungah Topa Jesu in, "I come to serve, not to be served." Kei in ah mite na sem ding a kong pai a, mite i na sepsakna a thuak ding a hong pai ka hi kei hi ci hi. Tulai ei Khristian a tamzawte in ah ei i na hong kisepsak leh kideih a, ahi zongin ah mite phattuam nadingin ah kisem nawn lo hi. Ahih leh tua pen Topa Jesu i mission tawh kituak lo a, a kituak lo ahih manin ah eite in ah tuate i khel kik ding, mite phattuam nading, Pasian tanu tapate phattuam nading, mizawng micimawhte phattuam nadingin ah eite Pasian nasemte i hihna khat ciat kiphawk ni. Hih mun le aana deihna hangin buaina tampi om den hi. Pawlpi sungah hi ta leh, kipawlna a tuamtuamte sungah hi ta leh buaina om den hi. Bang hang buaina piang hiam i cih leh, mun lente, mun neiten Pasian lunggulh sangin amah i lunggulh thupi a sak zawh hang hi lel hi. Pasian nasempa ka hi hi. Pasian nasemnu ka hi hi. Keima mimal phattuam nading a sem ka hi kei hi cih phawk den leng kipawlna sungah, pawlpi sungah buaina tawm deuh ding hi. Tua mah bangin mi nautangten zong Pasian itna lungsim nei leng, itna le mawhmaisakna, kiniamkhiatnate neih ding kisam hi. Tuate i neih ciangin ah i kipawlna sungah lungnopnate om thei pan ding hi. Tungsiaten zong nautangte it ding, khoi ding, thuman in nungta ding, leitung khuavak i hih ding. Tua hileh eite in ah i kipawlna sungah, pawlpi sungah, khua le tui ah zong buainate ngom nawn lo ding hi. I kampaunate, i nuntak ziate hang, khat veivei ciang ei a makaite hangin ah i nautangte mite mai-ah mai daisak kha hun zong om ding hi. Tua dan hi lo in ah leitung khuavak i hih mah bangin ah eite in ah mite a dingin ah Topa Pasian a lak kik zote i suah nading tua tuni Lai Siangtho in hong deih hi. Nautangte zong tungsiahte i vaihawmnate zui diamdiam ding, phunphun lo ding, kigen siasia lo ding, kikoko lo ding. Eimah mahmah zong tuisawpna sakramentu i sang khit ciangin ah Pasian tate i hihna pen kiphawk den ding, leitung cialte i hih ding tuni Lai Siangtho in hong deih hi. I mun, i letna, i omna tua thupi zaw lo hi. Pasian tanu tapa i hihna, Jesu i neihna in ah tua a thupi ahi hi cih pen kiphawk den ni. Hih a tunga te tawh i nuntaknate etkah kik le hang, Pasian ka it hiam? Pasian ka um takpi hiam? Koidan ka nuntakna Pasian mai-ah koidan hiam cih kitel pak lian hi. Mun i ngah nopna lungsim sangin Pasian um, Pasian it taktak thuzui mi khat i hi hi cih pen kiphawk in, Pasian ka upna tawh a kituak a nungta pa ka hi hi, a nungta nu ka hi hi i cih ngam ding Pasian in hong deih hi. U le naute, tuni Topa Jesu in na nget uh bang hiam cih na thei kei uh hi a cih mah bangin ah, eite in ah i thunget ciangin ah Pasian kiangah i nget dingah bang hiam? Eite in ah kha lam tawh kisai, ni khat ni ciang Pasian i taklam, Pasian i veilamah a tu dingte i suak nading, vangam luak dingte i hihnate kiphawk denin i nuntak ding tuni Lai Siangtho in nang le kei tuni tha hong pia, hong zawn hi. Bang deih na hi hiam? Ka leitung nuntakna sung tengin ah ka kha nuntak tawntungna ngah nading tua ka deih pen hi a ci ngamte i suak nading khat ciat tua Topa Pasian thupha pia ta hen.